Nii, tehtid. Algab see värk, kui tahad näha pilti minust patreon.com/pohmellipaev. Rohkem ei olegi, lähme episoodi juurde, aitäh, et üldse selle avasid. Ma arvasin, et mulle meeldib tehnika ja kõik sellega seonduv. Ma arvasin, et ma olen rohkem selline, pigem sellise nohkari kalduvusega inimene. Võtsin alati uhkust sellest, et kui kedagi häiris mingi tehnika asi, mingit loov inimest, hakkasin peaga ütlema kaas loov inimest. Siis sain aru, et selleb ma kutsuks ennast ka loov inimeseks, mis on kõige oksem väljend maailmus. Ma olen, kui mõtlen siis seda, kui keegi kutsub ennast ise loov inimeseks. Ma olen siuke loov inimene, et umbes sama nagu tähtkuju vennad. No ma olen loov inimene, sorry, mul on terve elu laguneb, no. Ma olen loov inimene. Yeah! Proovi üldjale niimoodi, et sa oled koos ka samal ajal, kui sa loov inimene oled. Ütle lihtsalt, et sul on vaimselt, oled ebastabiilne ja pead abi leidma. Loov inimene ei ole vabandus. Tähendab, point ei olnud siis see, et loov inimene ei tohi olla sina. Lihtsalt ära kutsu ennast loov inimeseks. Ja ära kasuta seda vabandusena. Kõik loovad inimesed. Sa oled nagu inimene, kes ütleb, et sa oled ambur, sellepärast sa salvadki täiesti tähtkuju inimesed praegult. Nii et mida vittu sa ajad, amburid on nagu kõige chillimad vennad. Täpselt nii siia jõudsimegi. Amburid, ma ei tea, mis nad teevad. Point oli, ära kasuta seda vabandusena. Sul on lihtsalt võibolla sit iseloom, sa võibolla sind võibolla ei koti mingisugused ühiskonna standardid. Ära lihtsalt ennast ise kutsu loov inimeseks. Selle juures vist ja kunstnik on ka siit sõna. Ära kunstnik ka enda kohta ütle. Ütle, et sulle meeldib skulptureerida midagi. Skulptida. Sulle meeldib skulptida. Skulp! Ära ütle, et sa oled kunstnik. Ütle, et sulle meeldib maalida. Mulle meeldib joonistada. Ära ütle ise, et sa oled kunstnik. Ütle, et sulle meeldib heegeldada. Ära ütle, et sa oled pensionär. Ütle, et sa oled. Tahtsin öelda surnud, ei oleks olnud asjal mõtet. Videovaatajad, see nägu on täna paistes. Mõtlesin, et miks mind äratuskell äratas. Siis tuli meelde, jah, eile väits vindise peaga mõtlesid, et paneks selle äratus ära, siis äkki reaalselt ärkad üles. Saad teha jälle selle episoodi Back to the Roots ja väikse pohmelliga. Alustasin ju üldse tehnika, et arvasin, et mõtsin pikalt uhkust sellest, et mulle meeldib tehnika. Ma muigasin nende üle, kes ei suutnud teha kahta asja. Need siis need loov inimesed, võt sellepärast rääkisimegi inimeste sellest. Miks me sellest rääkisime? Et kui mõni vabandas välja, ma olen pigem loov inimene, ma ei pea sellega tegelema, no, ma mõtlen sisu asja, ma ei pea tehnikaga tegelema. Siis ma arvasin, et sul on midagi viga, et sa ikkagi tegelikult ju andsid alla asjade arusaamise osas. Sa oled lihtsalt idioot, sa ei oska baastehnikat kasutada. Lihtsalt veidikene maun. Võt, leidsin selle õige sõna, mida vist võib kasutada. Oota.
Oota. Vaatame üle igaks juhuks, kas võib. Üles. Maun, on see üldse sõna? Oh, tõenka, Maun siis on, keegi oli kasutanud seda, keegi oli kasutanud seda, selle Multinektar poisi õttel. Või sõna rist tõenäoliselt. Kas on mingi Tartu väljand? Igas see, millest me eelmine episood rääkisime, sõna, mida ma kipun, mis kipub tulema keelelt maha jooksma ilusti, mida ma proovin mitte öelda, sellel on asendus, slang on maun. Et võid sa oled maun, et ei oska kasutada tehnikat. Nüüd on siuke jõudnud siia faasi ja ma elus mina, et mitte et ei koti, aga see on juba pikalt jännatud siin nende asjadega ja aga nagu ei ma lootsin ühe sõnaga tagasi oh super, see sõnaga tagasi mida see näitab, et mul on mingi ebakindlus ja ma räägin kohe sellest lootsin, mida ma olen siin tuhat korda rääkinud, et ma olen nüüd jõudnud selle tohutute sponsortiilide ja tohutute abipakettidega, mis me siis saime jaotatud ära abordivastastega, võtsime põhimõtteliselt vähiliidult ära kõik, kogu see toetus abordivastastele ja pomeli päevale tuli, siis on mul nii-öelda olemas see equipment tehnika, millega saaks teha nüüd kõike korralikult. Mõtlesin, et ärkan ilusti üles, enne musut, musu kõrval toas praegu magab, kuigi eile läks tõrtsuke käest ära selle joome viskit nagu vett teemaga. Ja mul läks ikka 3.5 tundi, et saaks vajutada record. Ja ma võibolla ühe asjaga hakkan siin reaalajas veel jagelema. Nii et mul pole ikka veel sätitud asjad paika. 41 saadet, episoodi. Või juba äkki 42. Oleks koht, kust vaadata. Vaataks. 41. 41. Mida ei habet tõõruda, sest et mul on pandud mikker liiga tundlikuks. Teen niimoodi korraks. Ja kui keegi üldse kutsub seda habemeks, ehk siis veits on kopees sellest tehnika teemast. Vanasti oli see challenge. Täna nagu veidikene nagu ei ole. Kuhu siis see raha läks? Raha, mis võeti ära vähiliidult, või raha, mis võeti ära öelge nüüd see teine. Vähiravil lapsevanemate ühingult ja anti otse uuele sinisele äratusele ja uuele abordivastaste MTÜ-le. Sealt sain mina ka endale väikse koopika. Ärge siis pahandage, ma lihtsalt veidikene peab siin sulistama. Siin maailmas, mis on täis riigi toetasi ja linna toetasi volikogu toetasin vist mingit sõnalt
aga Tootsi ja noh, ikkagi see on koer sööb koera maailm. Mulle pakuti ma küll ütlesin, et mul on Patreonist tuleb juba piisavalt 17 inimeselt 369 kuus, et mul tõesti pole teie 10,000 vaja. Antke parem rohkem nendele abordi vastastele. Aga jõutus ikkagi nii, et kuidagi läks magusaks. Ma ei saanudki nüüd sellest aru, et nad ütlesid, et ma pean kindlasti MTÜ tegema ja paneks siis sinna noh, nimeks paneks mingisuguse sükse, mis tõstataks teema ja peaks teiseks liikmeks võtma ka mingisuguse musta ajalooga inimese. Et et pane midagi ja, nimeks, mis inimese häirib, mis inimese häiriks. Ja pakkusid mulle mingid variandid ka, seal oli näiteks, et vihkame amputeeritud inimesi, siis pimedad koju ja mingi oli veel, et kunstnikelt raha ära MTÜ. Ja just, vihkame amputeerituid, kunstnikud koju ja kunstnikelt raha ära. Ja, oli nii. Ja mis ma sealt, ma võtsin selle kunstnikelt raha ära MTÜ. Hüüumärgiga sai panna selle MTÜ nime isegi ja kes seal seal oli see vend? Mitte Kaalep, aga mitte Ruuben. Ja, Ain Kaalep. Keegi, kes just on igal juhul ta oli ka seotud seal nende kaalepitega, on nüüd MTÜ liige ja põhimõtteliselt nüüd siis MTÜ kunstnikutelt raha ära, see siis just kui toodab seda praegust pomelipäev Mats Naaniga asja. Et ma ei tea, kas seal võibolla oleks pidanud mingi julgema nime valima sealt nimekirjast, aga et jäi nagu mulje, et kas nad teevad teadlikult selliseid asju. Et nagu, et paku mingisugune nagu siuke lahkelisid esile toov nimi, võta mingisuguse minevikuga vend teiseks liikmeks sinna MTÜsse, mis peaks olema suur rahva kogunemise korraldav asi, aga tegelikult on seal ainult kaks liiget. Et kas see on mingi teevad mingit plaani või? Et nagu võida kogu aeg inimesed tülis või? Et isegi kui nad ise on jumala fine, nagu ise kolm aborti elus läbi käinud, et siis nagu suva, kui me võtame niivõrd polariseeriva teema, siis lihtsalt näitame, et Eesti ei ole üldse ühtne. Ei, siin on asjad on ikka veel valesti. Näete, kui suur lõhe on meie ühiskonnas. Meil on vaja, meie ju esindame seda teist lõhet seal pool. Meid on ikkagi vaja. Äkki see on kõik taatluslik. Eestis äkki võibolla ongi kaks konkreetset abordi vastast, kes tegid MTÜ. Ja kõik need ülejäänd on selle 140 tuhi eest palgatud näitlejad. Lihtsalt võtta õhku. Aga jah, kunstnikutelt raha ära. MTÜ, ametlik pohmelipäev Mats Naaniga tootja nüüdsest alates. Sest sealt tuli see magus riigi või linnaraha, ma ei ole siin aru saanud kumb. Ja
ja mingis mõttes kunstnikelt peab raha ära võtma. Mitte nende enda raha. Nii, nüüd ma tulen rollist välja. Ma lihtsalt tuli meelde üks asi. Mida on mul olnud keeruline oma kunstnikest inimestele ja sõpradele vahel seletada või isegi, võibolla isegi musule. Sest et lihtsalt arusaamad on erinevad. Ma ei tea, mis inimese see minust teeb, aga mul lihtsalt jäi kuklasse üks hästi vana intekas, mis oli tehniliselt väga halva kvaliteediga tehtud. Mingi mend oli lihtsalt oma raadiomikrofoniga kuskil parkis. Ja siis oli, on bänd nimega Phoenix, üks prantsuse bänd. Ja selle kidrava mees vist, tema intervju. Red Bull Music Academy oli kunagi, kuulesin seda palju, selle raadiot, selle Academy raadiot. Ja seal ütles üks tüüp, ütles väga see sama kidravend siis. Ütles sellise lause, et kui parafreesin, just freesimine, kui sul on väike füüsiline puue. Parafreesimine, Mattias. Täpselt nii. Vaatame nüüd, mis see õige sõna on. Lähme juurde tagasi. Näita inimestele, mis see õige sõna on. Mine. Okei, okay, kaatame. Ma mõtlesin, et ongi parafreesimine. Oh my god. Parafraasima. Õpime iga päev parafraasima. Ümber sõnastama või sobitama. Imeline. Parafreesimine. Paraolümpia. Parakinoskäik. Õõta. Siin õpin oma enda tehnikat veel, sorry. Phoenixi kitarrimees ütles, et kui perse, kuidas see oli? No ma niikui nii lõpuks butcherdangi selle kõik ära, sõnastan selle valesti, räägin ta pointist valesti, võtan selle lihtsalt enda teha, selle kõik. Ma ei otsinud seda üldse praegu, vaid ma panin omale lihtsalt mul on mäluga probleeme. Samamoodi ka teema juures püsimisega. Selle võib, nime võib, äkki on see ADHD, mis mul on terve elu olnud. Who knows? Sittagi ei suuda hoida paigal ega meeles. Panen omale lihtsalt vahepeal märkmeid kirja. See, mida ma siin rääkinud olen, sest et mul on megasid mälu, kui ma lõpuks on see nii-öelda episood salvestatud, siis ma kirjutan ikkagi mingisuguse kolmelauselise kokkuvõttekese sinna juurde. Kui ma tavaliselt kinni panen, mul pole mitte midagi meeles, mis ma rääkinud olen. Nii et ma panen vaikselt nõudse. Gidi. Phoenixi vend. Seal intekas ütles tema, et kui kunst on rahastatud riigi poolt, siis pole see kunst. Et kui tema näeb linnapildis mingit monumenti, mingit skulptuuri, mis iganes installatsiooni, siis no, tema ajus on see, tal jäi mulje, et tema näeb selles kohe, et aha, umbes mingi Tallinna linn on tellinud kelleltki mingi asjalist, et kuule, hei, tee meile palun kunsti, siin on 10 kilo. Ja siis see ei ole enam kunstest, et kunst peab tulema nii-öelda tema arvates strugelist. Strugelist. Ja võiks olla, sealt mina tegin omad järeldused, aha, ta siis mõtleb, et igasugune kunst võiks tegelikult olla ise majandav, on ju.
et ja sealt ka võibolla see alateadlikult tuli mul see välja mõeldud MTÜ nimi kunstnikelt raha ära, sest et võibolla vahel on ka mul endal selline seisukoht, et mingid asjad peaks olema ise majandavad. Filmiga mul on veid sama teema vahepeal. Eesti filmitegijatel tegelikult väga lihtne, ma saan aru, väga valitudel on see luksus võita filmi sihtasutuselt või filmi instituudilt see toetus oma filmi teha ja nad ei pea seda tagasi maksma. Nad saavad toetuse kätte, teevad filmi valmis, filmi käib vaatamas 7000 inimest, neil on jumala suva. Neil on pap käes, kulud olid mingi miljonäki ja neil on nagu full suva, et keegi ei käinud vaatamas. Muidugi proovivad veidi, teevad omal Facebooki page'i ja teevad, lähevad ringvaatesse intekat andma. Aga kedagi ei koti, kas see teinib tagasi midagi. Sest et see on lihtsalt kultuuri toetus on see. Film on üks asi, mis võiks olla ise majandav. Et selles süsteemis, et kohalikud filmitegijad loodavad ainult selle peale, et no riigit ei saanud raha, siis ei tee, aga õnneks see kõik muutub, sest et on nüüd hakkanud tekima need nii-öelda kommerts kino tööstus siin, mis on küll üldiselt kõik kusi, aga vähemalt on tekinud see, mis peab olema veidikene see nii-öelda meelelahutuskino, et siin reaalselt peaks kottima, kas rahvas tuleb kinno või ei tule. Nii et kunstikelt raha ära MTÜ alateadlikult. Äkki mul on endal see sama seisukoht, et veidikene siuke hapneb see süsteem. Kõik vaevlevad kunstnikud, kes praegult maalimise taustale seda podcasti kuulevad. Kui sul on mingisugune kunstniku loomeinimese toetus, stipendium, siis ma saan aru, seal on ka omad konkursid. Ei ole lihtsalt nii, et sa koputad uksele, täidad paar paperit ja siis hakkad saama riigilt palka, sest et sa oled kunstnik ja millegi pärast keegi ei osta minu töid. Aga ma loodan, et sa ise ka vaatad veidi kaugemale kui see, et saaks selle stipi kätte, siis mul oleks 8 aastaks fine no. Siis ma saaks tegeleda oma asjadega. Ei, sa pead käima samal ajal tööl, sa pead ühendama need asjad ära, sa pead kuidagi saama hakkama kahe asjaga, sa pead olema ise majandav. Selle Phoenixi gitaristi arvates siis. Mitte minu Mattis Naani arvates. Mulle meeldivad siuksed riigipeost sööjad ja maksumakse raha eest elajad. Mulle väga meeldivad need inimesed. Väga meeldivad. Pole vist tõesti paremat asja. Paremat ega ilusamat asja siin maailmas. Kui ma hakkasin mõtlema kuklas, kas mina saan mingit toetust praegu. Ei, oh fuck God. Oota. Ei saa. Loome inimese toetusekest ei saa. Just nägin monitori pealt, et silmad on väga väga väsinud. Varsti peaks hakkama tegelema oma imidžiga rohkem. Peaks võibolla tegema siukse ühtlase valgusega ruumi. Peaks tegema ka väikse grimmikese enne salvestust, et te kallid, ma hakkasin jälle siin etteheitvalt ütlema, aga et need kallid Patreonid, 17 Patreoni, kes mind näevad ka reaalselt. Ja siis need ülejäänud, kes
jagavad kümnekesi seda sama linki ja kontot Patreonis, ka jumala fine. Ausalt ma ütlen, kui sa nüüd väga tahad näha mind videopildis, see tundub nii kutsuv sulle on ju, minu jutu põhjal, siis aja mingi 10 klassikaaslast kokku, tehke üks Patreoni konto, lükkake üks vend tanki, kes teeb esimese toetusmakse oma kaardi pealt ja siis unustate ära, et te pidite üle 600 maksma kõik tegelt ja siis üks vend maksab, te saate kõik sisse sinna Patreoni ja saate lihtsalt vaadata, mis toimub. Ma mõtlen teie eest põhimõtteliselt praegu. Oi, ei, ma unustasin vee võtta omale lähedale. Joome siis kõige tuntumat suuniisutajat nimega kohvi. Mul oli, ma vist eelmine episood mainisin, et tuli siuke tihe nädal, see eelmine nädal tegime musu bändile Gramofon muusikavideot, aitasin neil seda teha ja sain aru, et ma olen stressi joodik. Mul on suht okei teha kainet aega, kui mul ei ole mitte midagi vaja teha. Ma olen siin maininud, et mul on olnud mingi eelnevate episoodid ajal siin oktoobri-novembri paiku on mul olnud üks nõme töö, mis ma olen pidanud õhtuti tegema. Ja siis ma selle ajal joon ja nüüd kui oli see intensiivne musu muusikavideo võte ja monteerimine, siis 3 päeva jõin igal õhtul, sest et oli vaja veidikene enne võttepäeva, sest et oli vaja ettevalmistada asjad, siis võtte ajal veidikene pärast võtet ja siis siis kui oli monteerida vaja see asi kokku, siis jõin kõrvale, sest et issand jumal, nii raske on teha tööd, siukse aja raamises on ju. Jummal, jummal, kui raske on teha tööd ja lihtsalt, see paneb jooma lihtsalt. Ma tunnen, kuidas mul sees lihtsalt ära kustub kõik praegu. Stressijoodik, nii ma tahtsin sellest rääkida, just stressijoodik olen, sest et eelmine nädal neljapäev, reedel, laupäev jõin, pühapäeval ärkasin kell 4 päeval üles, laupäeval sai video üle antud pühapäeva ja siis läks kohe nii-öelda väikeseks tähistamiseks. Läks kella 6 või 7 hommikul see tähistamine. Pühapäeval ärkasin kell 4 üles päeval, mõni ütleks õhtu isegi. Ja puhusin alkomeetrisse 1,8 promilli. Täna on minu jaoks kolmapäev, ma ei tea, mis päev sinu jaoks on, igatahes. Pühapäeval siis oli 1,8 promilli, siis ei olnud midagi peale, terve päev diivanil. Siruli, kuni õhtuks sain põhimõtteliselt kaineks, puhusin 0. Esmaspäeval täiesti sit tühi tunne, nii-öelda stressi langus ja siis tuleb lihtsalt siuke, et mis ma siis me ei teegi nüüd midagi või. Muutus, et nii kuidagi erinev, et tekib lihtsalt täiesti tühi tunne, mõtetu jorsi tunne. Aga siis vähemalt mõtlesin, et okei, ma teen mingi nädal ikka pausina, paar nädalat äkki. Korraks ma isegi julgesin mõelda, et jõuludeni teen pausi, kuigi mul on endal sünna vahepeal. Ehk siis valetasin endale pikalt. Esmaspäeval ei joond. Eile pikalt ei joond, mõtlesin, et polnud plaanis ka. Aga siis
minu armas vend ütles, et kuule, teeks veidikene onlineis Counter-Strike'i tema klassivendadega koos. Ta sai tüübid kokku ja siis kohe kui ta selle mõtte põhimõttes kella 8 paiku mulle ütles õhtul, mitte mingit dilematamist ise endaga, vaid kohe poodi, pool liitrit viskit poest, sest et kaine peaga, kui väljas on pime, mina Counter-Strike ei mängi. Ja igasugune plaan, mis enne oli, et kuule viitsid, äkki teeme pausi, kohe aknast välja. Kohe kui on teada, et on mingi situatsioon, kus on tõenäoliselt veidikene harjumatu olla, mitte joodik, siis kohe poodi. Ja nüüd on, nagu öeldakse, või nagu ütlevad moraalitsevad õpetajad, nüüd on tulemus käes. Ei no nüüd on tulemus käes. Jälle väike poh, meil endal kuklas jälle õigustasin endale, et no ma peaks homme podcasti ka salvestama, et siis ju on asjad täpselt ju nii nagu peavad. Praegult on siuke, et kus võinud ju teha kaine episoodi ka. Stressi joodik. Ja see isegi ei aita. Selle vastu, et kui mul ei ole stressi, siis ma ei joo. Oleks, et ainult stressiga jood, siis lihtsalt tuleb vähem tööd teha. Siis on nii, et teed töö ära, sa sellel ajal jood ja siis on töö tehtud ja saad vaikselt rahulikult olla veits kaine. Aga ei. 1,8 promilli, see on täiesti täis. Rooli võib minna 1,8. No, ega siin muud pole, kui vaatame üle. Joove astmed. Joove ja kainenemine, alkojoove. Ei. Riigiteataja. Ametisiku poolt joobeseisundi tuvastamise üldnõuded, joobeseisundi tuvastamise protokoll. Üldnõuded, oh, issand juba. Isikuõigused, ei, alkoholi joobe raskusastme määramine. Välja hingatava õhu või vereproovi alkoholi sisalduse kontrollimisel jaotatakse alkoholi joove raskusastmetelt alkoholi tarvitamise tunnused. Alkoholi sisaldus ühes liitris välja hingatavas õhus on 0,1 kuni 0,24 milligrammi või 0,2 kuni 0,49 promilli veres. Kehaliste või psüühiliste funktsioonide ja reaktsioonide häirumine või muutumine ei ole sedastatav. Kerge alkoholi joove. Alkoholi sisaldus ühes liitris väljaõngatus õhus on 0,1 kuni 0,75. Keskmine alkoholi joove. Alkoholi sisaldus ühes liitris väljaõngatus õhus 0,78 kuni 1,25 milligrammi. Väljaõngatus õhus. Raske alkoholi joove. Alkoholi sisaldus ühes liitris väljaõngatavas õhus rohkem kui 1,25 milligrammi või rohkem kui 2,5 promilli veres. 1,80 milligrammi puhusin mina välja alkomeetrisse peo järgsel päeval, kui ma olin 9 tundi maganud. Unemais kees täiesti õige uni oli. Ma ei lämbund 9 tundi, ma sain välja puhata ennast. Ilma äratuskellat ärkasin üles. Kuidas see fucking alks must välja ei lähe enam? Ma seda harisin ennast koos teiega praegu. Üle 1,25 on raske joove. Ma vist mainisin siin, et ma Raasa Aremal ka kunagi kristili musu vanemate juures puhusin hommikul 1,25 1,2 väljast, nii et napilt ei olnud raske joove.
seal samamoodi, ma magan alati nagu not. Ma tean, et mõni kuuleja on väike see väga alaväristav niimoodi öelda, tahtsin öelda väikese meditsiiniharidusega. Et on meditsiiniharidusega. Ma tean seda. Ma tean seda. Ja palun kirjutage mulle, sest ma ilmselgelt ise sellega ei hakka kunagi tegelema. Võibolla ütlen siin lihtsalt, et peaks uurima asja. Öelge mulle, mis selle võib põhjustada? Kas väga aeglane ainevahetus või just või mingi vitamiini puudus või see, et ma ei söö enne, kui ma magama lähen. Seda me oleme siin maininud, et toit ju muutub väikseks šoomikeseks. Sööd endal kõhu täis enne magama jäämist täis peaga kuskil purksi putkas. Toit tõmbub kui alkoholi enda sisse. Hommikul teed paha kaka välja. Ja kõik on hästi, aga ma proovin mitte süüa täis peaga enne magama jäämist. Ja siis, oh my god. Ma jõlge täna proovida puhuda isegi alkomeetris. Nii et palun väike ulatage mulle abikäeke. Öelge mulle, kuidas ei lähe alkohol kehast välja 9 tunnise unega. Asi muidugi võib olla ka selles, et kui ma magama jään, siis ma äkki puhun 4 välja või midagi sellist. Ja et see, et me 1,8 peale saan, on juba hästi. Aga ma ei usu, ma ei olnud nii täis. Paar blackouti oli, aga ma ei olnud nii täis ikka. Kogu selle asja point on see, et ma tegelikult saan aru sellest jutust, et peab lihtsalt jõudma elus kuskile sinna rahukohta. Veidikene enesekindlamasse kohta. Veidikene rohkem ennast armastavasse kohta. Et sul pole tegelikult algsi vaja, kui on väike sotsiaalne olukord. Või stress. Või tähistamine. Sul ei ole vaja seda lisa eufooria tekitajat nimega alkohol. Et sa oleksid, suudaksid tunda tundeid, suudaksid reageerida asjadele, nii nagu tava inimesed võiks tulla emotsionaalses mõttes kapist välja, nautida asju kainelt, julgeda rääkida inimestega kainelt ja mitte ootama, et saaks nüüd selle escape'i, saaks nüüd eskapismi lükata põhja, selle pudeli avada, siis ma saan olla loose ja rohkem nagu mina ise. Muidu tead, mul on liiga suured spinged peal ja ma ei saa olla mina ise, nad ei näegi, kuivõrd lahe venn ma võin olla seltskonnas. Peab kuidagi jõudma lihtsalt tegelikult sinna rahu kohta. Äkki me kunagi ühes koos sinna ka jõuame. Või teeme mingi klubi. Kõikele sama jama. Hakkame kord kuus kokku saama. Ei joo. Ja vaatame, kas meil on lõbus. Ilmselgelt tõenäoliselt ei hakka olema mitte kunagi lõbus. Piinlik, sellest saab kohe kohustus, kui me lepime kokku, et me teeme mingi kokkusaamise iga kuu. Proovime siis võitu saada oma neuroosist. Tõenäoliselt vale sõna, mida ma kasutan, aga tundub kuulga sõna, mida kasutada. Saame kokku, proovime ühes kohas üle olla sellest, et meil on vaja väikest
eufooria tekitajat, emotsioonitunde tabletti, ehk siis alkoholi ma ei räägi siin narkootikumidest. Kui me selle kokku lepime, siis on teise korraga ei taha keegi tulla juba. Sest see saab olema väga ebamugav. Anonüümsed, sotsiaalselt ebamugavad alkoholikud. See on siis siuke huumori podcast on ju. Mõni päev on selline. Loen ette ühe soovi solvangu teile. Jessas küll, miks mul nii väike see jälle väike tehnika. Jess on. Aha, ei saa peita seda, jah. Lahe. Soovi solvang. Heale sõbrale Elarile. Noh, Elar, vana munn, sa oled üks hell munn. Jooki oskad sa ainult tampida, muud kasu sinust üldse pole ja sellepärast Aiva juurdes enam appi tööle ka ei ole oodatud, sest ta leidis uue sulase, kes ei tambi nii palju jooki. Kõva retrofen, ühtegi õiget retrolugu sa peast ei tea, ainult neid, mida kasutatakse TikTokides, nende debiilsete tantsude tegemiseks, mida sa ise kodus järgi teed salaja. Kaitsevägi ongi sinusuguse maaka jaoks õige koht, saad vähemalt kella kuueni magada hommikul. Pane põlema ennast tont. Sõbrad vähemalt üritavad sulle naist leida, aga noh, kuna sind on alati mehed ümritsenud alates käsipallist saati, siis eks me kõik teame juba, mis värk sinuga on. Soojade soovidega, Marken, nii et peenelt putsi ära Elari. Siin läks ka selliseks. Vahet ei ole, ma ei hakka neid analüüsima. Saadki aga neid veel mulle ja... See on hea mant. Mul on nüüd üks sõike... Vaatan, appeer see küll, vaata. Nii. Tead, mul on üks... asi saadetud. See, kui sa kuulad seda, siis sa tead, kes sa oled. Mul on üks asi saadetud. Aga teeme seda järgmine episood, sest et mul on vaja see sättida nii, et see oleks tehniliselt söödav ja kõigile nauditav ka mulle. Ma ei ole seda veel ise avanudki ega kuulanudki. Nii et ma panen siia just praegult korraks tegin ta lahti, nii et panen siia uuesti Mark as Unread. Ütleme, et poiss nimega Mõisnik ei vedanud alt ja saatis meile väikse salvestuse oma eksperimentist, mis me ka talt palusime. Ma loodan, et ma palusin seda episoodi ajal, mitte eraldi seisvalt temaga eraldi suheldes. Ei ikkagi, jah, mainisin, sest et selle peale kirjutas mulle, nii et ilmselgelt mainisin. Nii et kõik kes teavad, millest jutt, teeme järgmine episood seda. Panen omale isegi väikse jälle meeldetuletuse. Muidu on jälle see, kui ma siin pohmeelis peaga hommikul torisedes tehnikat sätin, siis ma ei jõua sellega tegelda ja siis jälle lükkame edasi. Ja... Mõisniku eksperiment. Proovime saada asjad kõik siin sätitud niimoodi. On üks trendike hästi pikalt juba olnud, on prank videod, on ju. Tünga videod. Teed sõbrale tünga. Ma ei hakka varjama, ma muidu salaja olen suhteliselt suur fänn neil.
isegi kui keegi saab veidi haiget, isegi siis ma veidi itsitan. See on mul väike pahe, sest see on veidikene siuke kõige madalama leveli meelelahutus tegelikult. On selline, kui keegi saab füüsiliselt haiget, prank. Ehmatus prank, super hea level. Ehmatusest taastub, kui sa just surivoodil inimeste ehmata, kõik fine. Füüsiliselt saad haiget, veidis madalam level. Kõik muud prankid lihtsalt imelised. Nagu ma olen öelnud, siis see Facebook watch, mida ma hääldada ei oska, on selle jaoks kulla auk, jäädki vaatama seda kontenti. Aga siis tuli ette üks tünga videovorm, mis on vist reaalselt hullem kui igasugune genotsiid. Kui igasugune tragöödia, kui igasugune inimrööv. Üks prank on lihtsalt nii jube, et ma seest ise suren, sest ma tunnen sellele tüübile nii sügavalt kaasa, sellele mehele või naisele või lapsele. Ja ma lihtsalt ei saa aru, kuidas üksteist armastavad inimesed saavad seda üksteisele teha. Ja see on võlts lotopileti tüng. Vahepeal oli see mingi trend, sa saad pilapoest osta. Väga legitiimse välimusega lotopileti, mis võidab mingisugune paar seda kilo. Ja siis filmid, kuidas sinu armas elukaaslane või pereliige või su armsed lapsed või su armsed vanemad, kes on tõenäoliselt terve elu otsotsaga kokku tulnud, kuidagi veidi raha kõrvale pand, on saanud omale väikse mingi elu lubada, sest ilmselgelt inimesed, kellel on tohu ja raha, neil poleks lotopileteidki kodus. Nendal ei saaks tünga teha. Kui sa rikkale paned lotopilet laua peale, et äkki ta kraabib, et siis ta pigem essa küsse on, nah, või see lotopilet mu laua peal teed, oled sa mu kohvimasinat näinud või? Mul on 100-kilone juramasin, mida vittu ma selle lotopiletiga teen. Saan omal autol uued rehvid, kui ma 2 miljonit võidan või? Mida sa mõnitad mind? Loto on pööblile. Nii et kõikele jaoks on lotopilet kodus loogiline asi. Neil on väiksed soovid, salasoovid, salalootused. Saada paremale järjele. Ja siis sinu armastav naine käib pilapoest läbi. Pilapood, see ei ole släng, kunagi oli selline pood, kui sa oled veidi noorem. Minu mõelest ma ei tea, kas enam on, aga seal, kus karnevali pood oli enne minu mõelest pilapoe nimega. Loodan, et see ei ole släng, see oleks nii tobe sõna, mis on kinni jäänud. Naine käib pilapoest läbi, ostab võlts lotopileti, sest ta teab, et ta mees on maun, kes ei tea, et sellised asjad olemas on. Ja siis scratchite neid seal, annad mehele ühe ja ise scratchit päris piletit ja siis filmid salaja oma meest. Ja näed lihtsalt pilgust seda, kus täiesti keha väliseks muutub kõik. Mees on nagu, välis, me tegime selle ära, välis, me võitsime, me reaalselt võitsime, oh my god. Videos on näha, kuidas tüübil kõik, mis ta on elus läbi elanud, jookseb silme eest läbi, ta on nii, et lõpuks fakin ovet, mine vittu, ma sõnama, ma naise isegi maha jätta võibolla, oh persse küll, oh yes, kõik mul on laenud ja mõned, ah,
fuck, yes, kõik on mul lahendatud. Okei, näinko, okei, tea, okei, miks sa naerad, naine? Miks sa ei. Vaikselt relvkapist välja, see oli võltpilet ja hästi hea tingad. Ei mõnus, jah, teise tuppa, ilusti mõnus. Haablipüssil pooleks kuulid riiulist. Haablipüss ette poole, pöial ilusti päästiku peale, hambad toru sisse ja siis kuidas sa saad oma endal armsale inimesele sellist tünga teha? Me kõik ju, ma ei tea, kui rikas sa pead olema kuulaja, kui sa pole mitte kordagi elus mõelnud läinud nii-öelda ulpima selle mõttega, nagu laulis meie mees, kui mul oleks 1 000 000 krooni. No, okei, okay, no, okay, 1 000 000 eurot peaks ütlema. Ma sain just aru. Sua, ma korra sain, nagu, et kui mul oleks 1 000 000 krooni, 1 000 000 krooni on ju mingi, vaata. Aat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 . 1 000 000 krooni on 65 000 eurot. No ütle selle, noh, kui seda vahetati. What? Sain lihtsalt just aru, et ongi. Pohvi, et kurss erinev oli, aga põhimõtteliselt krooni, issand jumal, Mattis, kes su sihtgrupp on sinu arust, reid krooni ajast, vahet pole, ma ei oska seda sõnastada isegi, mis ma just avastasin endas. Aga nagu ütles meie mees, kui mul oleks 1 000 000 krooni, eurot, et me kõik oleme ju, sina, ükskõik kui rikas sa oled, või ma ei kujuta ette, kui rikas sa peaks olema, et sul ei ole sellist hetke olnud, aga kõik on ju peas millalgi läbi mõelnud selle. Okei, okay, kui ma siit nüüd võidangi selle 20 miljoni. Nii, siis ma saaks selle korda, siis ma saaks selle saata sinna, igale pereliikmele kindlalt 1 000 000 ju, endale jääks mingi 10 milli, siis saaks osta selle, no üle mingi 500 kilost maja tõenäoliselt ei hakkaks ostma, sest et see noh, oleks liiga ebarealistlik, inimesed hakkaks aru saama, mis on. Ja siis võibolla tõesti maad ostaks, siis ostaks selle, no okei, okay, sellele sugulasele annaks ka 1 000 000, tal on veits keeruline, siis sellele sõbrale annaks raha veits ja ülejäänud, no kõike päris investeeriks mingi asja, paneks otse ostaks ja salakoht endale või reaalsega ongi kulda, et me oleme kõik selle käinud läbi, mis me teeksime. Selles mõttes täielikud rahvapoedid on Aivar Riisalu ja ülejäänud meie mees. Kahjuks nende liikmete nimest me ei tea. Kui mul oleks 1 000 000 eurot? Me oleme kõik selle oma peas läbi käinud, mille on kohe tuleb meelde, kui su ees on, peaks olema lotopilet, et sa just võitsid näiteks 1 000 000. Võibolla teil pole aimu ka, millest ma räägin. Mis mõttes, miks sa peaksid ette kujutama, mis sa teeksid, et kui sa võidad? See on lihtsalt energia raiskamine. Kindlasti on mõni siuke praktiline ka. Ei, võta ikka asja enda kätte. Võta vastutus oma elu eest. Sa ei saa loota mingile loota võidule. No see on ikkagi, no, tõenäosus sellele on ikkagi nagu, tead, väiksem kui äiksega pihta saamine. Tõenäoliselt lotoga võita. Need vennad on lemmikud. Kui teil pole aimu ka, millest ma räägin, siis teil on äkki kõik hästi. Aga jagasin teiega lihtsalt seda, et ärge tehke seda tünga palun. Kui Eestis need jõuavad ka või juba on ammu jõudnud, siis palun säästa oma armsamalt. Te olete koos isegi võibolla unistanud mingisugusest lisarahasüstist. Ja isegi kui see on mingisugune
viie või 10-kilone võit ainult, et ei ole päris miljonäri tüng. See ikkagi, come on. Kuskilt läheb piir. Pane oma sõbrantsi juuksed põlema või löö oma parimat sõpra rehaga munadesse või lükkada kuskilt kõrgelt vette hüppe kohast alla, nii et ta saab kaela vigastuse, aga ära kurat, fake lotopiletid küll annad alla. Sa näed, kuidas inimese eest sureb, ta hiljem naerab kaasa veits, et oli jah naljakas. Ma ei tea, mis post-traumatic stress mul sealt tuleks, kui muisu peaks tegema siukse tinga. Mitte, et mul, noh, mitte, et mul reaalselt oleks teha selle rahaga midagi, aga vaja seda. Ma olen siin rääkinud, noh, et ja, et sellemselt rahaga mul on ikkagi hästi, et kindlasti poleks vaja seda minul üldse. Et see selles podcasti see süsteem toimib ja Patreone on tohu ja üle 10, kes toetavad, nii et pole, ma ei näe kohta, kus oleks üldse vaja kuskil mingit reaalset raha või mingit värki. Selle MTÜ asja saime ka käima ja et noh, ma ei näeks, et mind see kuidagi mõjutaks, kui ta teeks mulle selle lootopileti tünga. Aga no ikkagi nii-öelda üleüldine lihtsalt viisakus üks teise vastu, noh. Pole vaja mängida inimest. Mitte, no et ma tõenäoliselt pettuks, sest et näit, kui ta kingiks mulle selle fake lotopileti, ma tõenäoliselt näitleks, et ma olen pettunud, et noh, jätta muljet, et ma olen ikkagi inimene ja noh, mulle see rahast oleks kasu midagi. Aga nagu need Pipedrive'i vennad rääkisid, et noh, eks ta mingist piirist ikkagi, noh, mingist piirist on see, et sul pole vahet, kas sa saad raha juurde. Et nagu su elustiil ei muutu sellest. Et no sa oled juba nii kõrgel, et kui sa saad veel kõrgemale, siis sinu elu ei muutu sellest. Sul on lihtsalt rohkem nii-öelda mingit asja, sa saad võibolla rohkem raha kasvatada, aga sul see ei mõjuta su elustiili enam. Et sa ei saa kogu aeg nii-öelda redeli tronida oma elustiiliga. Kuskil, ma ei tea, kuhu sa siis jõudma pead. Kui sa oled ikka seal kuskil mingisugune, ma ei tea, ma ei hakka siin numbritest rääkima, aga no kui oled ikkagi noh, oled seal eralennuki businessis juba ise, siis sealt edasi saad mingi summa juurde, mis seal siis siin mõjuta sind ju. Sul elustiil ei muutu. Ja siis on, noh, minus pole seda ka, et ma hakkaks siis mingisugust kosmoseturismid arendama, et noh, et jumala eest saaks reaalselt kuhugi kaugemale veel ronida omadega. Et olla esimene, kes ütleb, jah, mul on selline esimene tavakasutaja kosmoseturismi business, et arvasite, et pole kuskil areneda ja elustiil ei muutu selle rahaga, aga näed, tõestasin, et teeksid. Minu elustiil muutus reaalselt veel kõrgem. Arenes veel kõrgemaks otse tahtelini välja. Nii et ma tõenäoliselt, jah, ma lähen ka sinna auku vaikselt oma asjadega, et ega see vist väga ei mõjutaks, kui ma noh, saaks mingi, ma ei tea, mis need on seal, Eurojackpotis on mingit 25 või kuidas ma üldse tean neid, kui ma ei pea lootat mängima. Et no see, jah, mind see, noh, see, aga ma usu jaoks näitleksin, et ma olen ikkagi pettunud enda. Nii, korraks bullshit kõrvale, lihtsalt kordan üle. Kui sul on juba jõuluks tellitud Amazonist fake lotopilet, et oma emmele või issile või naisukesele või mehekesele või vennalõele, loetle veel perekonna liikmeid, ma ütles väga hea. Kinkida ja arvad, et see on mega hea mõte. Palun ära tee seda.
Vaata enne neid prank-videosid. Nagu inimesed tulevad mingist hüpnoosist välja, nagu Darren Brown oleks käinud neil kuskil. Ja on vaja psühholoogi pärast seda. Mina arvan, kui see ei ole nii oluline või nii suur teema teie jaoks, saate ju aru, millest ma räägin. Hakkab ju kahju. Või olen mina ainuke, kellel on mingisugune reaalselt emotsionaalne side mingisuguse suure koguse raha saamisega. Kas te kõik kuulajad olete niivõrd jalad maas, kuradi hipid, et te ei suuda suhestuda sellega? Ma ei saa aru, miks ma teiega dialoogi pean, kui te ei saa vastu mulle rääkida. Selleks teemegi millalgi laivi, aga ma lihtsalt pean käima kõik variandid läbi. Kui mõni kuulaja sellest aru ei saa, siis ma nüüd teesklen nagu selleks dialoog sellega, kes aru ei saa. Kui ma elad maas hipi, sa pead olema. See on muidugi vastu käivad laused ju. Sõnad. Jalad maas hipi. Hakkame kokku pakkima, täna ei tule väga. Jalad maas hipi, super väljend. Teeme merchi, hakkame merchi siin suruma ka. Ehk siis please, liba, pila lootopiletid, säästa oma armastatud. Ja kui sul ei ole psühholoogi juurde võtta või psühiaatrit isegi, kes pärast seda tüng seda realisatsiooni saaks minna su kalli ohvrikesega kõrval tuppa kahe tunnise sessiooni jaoks, siis ära hakka selle piletiga endama panen. See oled nooruk peaaegu alakas asja saan täisealiseks. Tee pohvilt seda tünga oma klassivendadele suva. No, pilt ees ja maailm valla, aga kui see mingisuguse see video, mis mulle lihtsalt kriipima jäi, see oli mingi reaalselt 60-le lähenev pereisa. Ja ta enda naine andis talle selle liva pileti. Ja sa näed videost, kui fucking õnnelik ta on. Kogu elu muutust oli nagu, yes, fucking lõpuks. Mingi tõenäoliselt kolm last üles kasvatanud niimoodi poest suhu nagu võimalustega. Ja siis kuskil köögilaua taga näeb, et ta on lõpuks võitnud, ta on lõpuks saab selle pensioni, mis ta tahtis. Ja see naine lihtsalt laseb tal karjuda ja jubeldada ka seal veel 20 sekundit enne, kui ta julgeb öelda, et April Fools! April Fools! Ja näed, pilgust näed ära, mees on seest surnud, veidikene naeratav edasi, sest et ta teab, et teda filmitakse, ta ei saa päris munn olla. Ja no, tõenäoliselt seda tüüpi enam ei ole, ta tõenäoliselt võitis selle nii-öelda perekonna relva, kõigepealt mõrves lihtsalt kuul kuklasse oma naise. Siis kogu olemasoleva rahaga, mis sellel perel oli, tegi veel viimase mingisuguse bucket list reisikese Las Vegase näiteks. Kolm päeva siis hakkas laip haisema, tulid juba teated ja kui teda hakkati Las Vegasest otsima, siis lasi ka endale kõrge-kõrge hotelli katusel kuuli pähe. Et raisakotkad tema laibast vabaneksid ja müsteeriumiks jääkski, kes millal keda mille pärast tappis. Nii et kui sa ei taha, et see sama asi juhtuks sinuga, ära osta seda võltsloto viletid palun. Kabish. Oi, oi, oi. Lihtsalt aju on, silmad on, ei püsi lahti. Ma jälle, mul on veid selle tunne, tegelikult ma olen maganud jumal piisavalt, mul on tegin mingi 7 tundi und. Ja ikka on mingisugune, veidikene väsu on peala.
veidike väsu on peal. Mine tööle, Mattias. Kurat, ela päris elu lõpuks, no. Ma siin iga episood luban igast asju, et kohe hakkame laivi tegema, kohe panen selle sinna üles, kohe teeme selle, selle, see ajal ära. Eelmine nädal oli lihtsalt veidikene busy-busy, see nädal törtsuke on chillim vist, loodan. Ja siis, kui ma aus olen, siis mul on üks väike tehnika jupike puudu. Tegelikult, et saada teha veidikene siukseid võibolla suurema kambaga mingisuguseid asju siin ilusas kodustuudios. Nii et kahjuks võibolla äkki lükkub kuskile uude aastasse see ikkagi, kui ma hakkan siin kutsuma inimesi külla, aga äkki teeme enne äkki teeme väikse jõuludaegse siukse. Ma ei luba midagi. Ma lihtsalt julge lubada, sest ma sõidan üle sellest kogu aeg ise. Lihtsalt, jah, just ükskord oli siin sama asi. Ma hakkasin mingi, tahaks teha midagi sellist, et kui nad hakkavad siin ja siis saad aru, et ei, lihtsalt tee, kui see aeg käes on. Nii et kui see aeg käes on, siis ma annan teile teada, et tuleb näiteks mingi live või tuleb näiteks mingi eri episood või tuleb näiteks mingi lisaepisood. Siis ma annan sellest lihtsalt teada. Ma loodan, et kui sa kuulad pohmeelipäev Mats Naaniga podcasti, siis followid sa ka patut Instagramis, ehk siis mind, Mats Naani. Sest et kogu info selle podcasti kohta on seal, ma ei hakka eraldi tegema podcasti page'i, sest et törtsu mõtetu. Ja nii et viska follow, viska klink ja siis keeping up to date kõigega ainu. Ei julge promilli puhuda. Ma ei tea, kus see alkomeeter on, muidu ma puhuks tegelikult. Lihtsalt et te ka teaksite, mis toimub teie vaimse liidriga. Tegime ühte klipikest. No, 100 rauda on tules. Sama, et see ei olnud see nüüd see musu video. Tegime ühte klippi ja pidin sealt valima välja stillkaadrid, et pidin valima välja stillkaadrid, et saata sealt kliendile. Ja tegin omale Ardo Aspergi lemmik moka praegu. Pidin saatma stillkaadrid. Ma ei tohi vist näidata, kunagi tulen tagasi selle teema juurde. Mul läks tuju täiesti ära, sest et sealt ma nägin, et nägin oma lõuga jälle. Mulle meeldib teha seda nii-öelda seda näitlemist on ju. Väga lõbus tegevus, kui ei pea ise liiga paljud asjad eest vastutama. Ja kui sa ise vaatad materjali, siis saad aru, et igasugune grimass, mis ma teen, automaatselt tekitab mulle räige topelt lõua. Nüüd sina kuulejana tõenäoliselt oled korraks segaduses, et ma ütles terve aeg, kui ma sind olen kusagil näinud või teadnud, sul on kogu aeg topelt lõug. Iga L tähega näiteks on sul olnud topelt lõug. Sa oled topelt lõua vend vundsidega. Kuidas sa ei tea, meil on isegi hüüd nimi sulle sellele. Sulle sellele on hüüd nimi ju sulle sellele. Siis vabandust väga, aga mina vaatan ennast peeglist teise näoga. Ma olen kõhtu sees, ma vaatan ülealt kulmu.
ülalt kulmu, oota, muisu kirjutab, kas võib, ma ütlen, et kiirelt ütlen kiirelt asju. Ma vaatan peeglist ennast teistmoodi, sätitult. Ja ma ei räägi kõva elega ennast peeglis endaga. Eks see? Ja ma tundub, et siia maani olen valetanud endale. Ja lihtsalt ei võta omaks, milline ma välja näen. Ma siia maani arvan, et ma näen mingisugune väga konkreetse lõuaga vend välja, kuigi lõugab on mul isegi siis, kui ma kaalusin 65 kilo ja olin mingisuguses, ma ei tea, mitmendas klassis, mul lihtsalt pole lõuga ja see, et mul lõug on nii lühike, teeb mulle isegi kui ma hakkaks maratoni jooksma, kui ma saan selleks kõrend Tales from the Crypt vennaks, mul oleks ikka topet lõug, sest et sellel asjal pole lihtsalt kuskile minna, sest et mul lõug on nii lühike. See lõug ei ole eenduv. Mul on kuradi prantsuse rõdu lõug on mul. It's a French balcony here. Vaata nüüd Patreoni tüübid, vaadake külje pealt nüüd. Korraks teen suu lahti või niimoodi jään midagi passima, siis on või pea veidi kuklasse. Mul tekib kuradi rulameeste ramp siia. Mul peaks olema konkreetne kuradi ütle nüüd, mis ta fucking nimi on. Ei tule meelde. Ma tahan Henry Cavilli lõuga. Mul enda arust on Henry Cavilli lõug. Vaata nüüd. See on mingi 180 kraadi on nii siuke. Ma olen mingi 40, ei isegi. Jah. 155 kraadi. Kui ma suu lahti teen külje pealt ja vaat veidi pea kuklasse on. Mingi 155 kraadi on mu lõug. Pohmellipäev Insta kasutaja, kui sa seda vaatad, keegi tegi pohmellipäeva meemid asja. Tee screenshot sellest, pane mall juurde. Ma teen sinu eest tööd praegu, sest sa pole pikalt midagi teinud. Tee screenshot sellest. Ma kirjuta mulle, kui sul ei ole Patreoni. Ja sa ei näe videot, saadan ise selle. Ma teen meemi valmis, ma saadan selle. Mul on enda arust Henry Cavilli lõug, sest et ma lihtsalt suu kogu aeg kinni, keel laes, kui ma peeglies olen, kõhtu ajan sees, kui ma dusjalt tulen, näen meil, täits okei on ju. Vaatad, et oh, polegi enam üle 90 kilo, 89 ainult. Jumal heal arvamusel endast. Ja kohe, kui oled kuskil, näed mingit pilti, kes on teinud open mic'ist kuskil või list esinemisest, siis mõtled, türa, siuke pirni keha oledki või? Sest vanni toa peeglisse, ma vaatan ju ülevalt alla oma keha, eks siis perspektiiv on ju väga komplimenteeriv. Ja siis näed päris nurgalt ennast ikka, lihtsalt body lying, full body lying on. Kõradi prantsu seda rõdu lõuaga venda. Mul on vaja Henry Cavilli lõuga. Ma tahan Henry Cavilli lõuga. Siis saad aru, et Joel Ostrat on ka minust kergem. Tüüp on must pikem. Tüüp tegi selle ilma suhkrut novembri ja siis ta on mingi 83 kilo postitas Instasse selle ja siis ma olin uhke oma 89 üle. Ma pean mingi 10 kilo maha saama, aga sit on see, et siis mul on ikka see topelt lõug alles. Kohe kui ma mingisuguse siukse näo teen, siis vaadake seda. See ei lähe ära. Ma saan võibolla seda vähemaks siit kõrvalt. Nii et prantsuse rõduga lõua inimesed, ma tean teie valu, ükskõik mis aga ei teeks,
topelt lõug jääb elu lõpuni. Mingi lott jääb sulle ikka lõpuks külje pealt vaadatuna. Mitte midagi ei saa teha. Opile ka ei saa minna, siis sa oled pinnapealne inimene, kes lõpuks nii kuni tekib sõltuvus nagu tätoveeringutegagi ja siis ongi kõik perses. Ei saa, lihtsalt, aga me ei võta omaks ka seda, et mul on mingi lihtsalt olematu lõug. Mu isal on jumala konkreetne lõug. Aga nagu ma olen öelnud, siis isalt ma lõuga ei saanud. Paneme asja kokku, laseme musul ärgata, sööme veidikene toitu, peidame viski pudeli ära, et täna jälle joomiseks ei läheks. Valmistame ette järgmise episoodi, vaatame, mis mõisnik räägib. Teen esimese aruandluse MTÜ kunstnikelt raha ära aruandlusele ja kui veidi üle jääb, siis anname abordi vastastele veidi juurde. Neil on seda kindlasti vaja praegusel raskel ajal. Nii et pakime kokku. Aitäh, et kuulasid. Mine patreon.com/pohmellipaev, kui tahad näha seda ilusat lõuakest, mis mul siin on. Ja väiksed võib öelda, võibolla sponsorikesed läksid mul meelest ära. Sorry, kui sa kuulad praegu. Järgmine episood tõmbame kampaania käima. Proovime võtta asja kokku. Mõtle sellele podcastile, maites tihemini kui see päev, kui sa salvestad. On ju. See on nüüd lubadus. Järgmine saade on juba lähemal minu sünnipäevale. 11. detsember on mul sünnipäev, kui tahate mulle saata õnnesoove. Pange juba teele, smartposti võin vabalt järgi minna, kui tahate mulle saata asju. Ja siis teeme sellest päeva. Aitäh, et kuulasid ja teate, et järgmise korrani. Ciao, ciao!